เปิดมาถ้ามีเสียงหายเลยขออภัยสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้มากับเกมฮอกวาตส์เหมือนเดิมนะครับเรามาต่อดีกว่าเป็นพาร์ทที่5เนาะเสียงน่าจะดังนะเดี๋ยวผมลดเสียงกันไปเลยนะยังไม่ได้ลดเสียงจากไลฟ์เมื่อวันสักนิดนึงไหลดิเดี๋ยวประมาณนี้แล้วกันพอไปไหมเพิ่มนิดหน่อยโอเคประมาณนี้น่าจะพอแล้วนี่มาต่อกันเป็นพาร์ทที่5แล้วนะครับไม่รู้ว่าช่องอื่นเขาไปถึงไหนกันแล้วแต่ผมน่าจะวนๆอยู่แถวกลางเกมอยู่แล้วมั้งไม่ค่อยรีบนะครับเป็นอะไรคนเล่นเรื่อยๆดูซิว่าของมีอะไรยังไม่ได้เก็บบ้างตอนนี้ผมก็มีเขาเรียกไงสวนให้เราสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่นะครับมียูนิคอร์นมีตัวอะไรไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะตัวพับสกีนนะครับเป็นเหมือนน้องหมาครับไม่รู้ว่าเรียกน้องหมาได้หรือเปล่าหน้ามันหมีผสมหมาไม่รู้แต่ก็น่ารักดีตัวปอมมีตัวหนึ่งที่หน้าคล้ายๆยีราฟแต่ก็เลยตัวเหมือนยีราฟแต่หน้าเหมือนหมานี่เนี่ยน่ารักดีน้องมากหน้าตานี่น้องมากตาโตนะเหมือนหมาคอยาวส่วนตรงนี้ก็เป็นนกตัวเขียวมาเก็บขนสัตว์นะครับเอาไปทำของคราฟได้อัปเกรดเสื้อผ้าอย่างนี้ดูน้องดูน้องกินข้าวไปน่ารักชอบการดีไซน์สัตว์ของเขามากนะหน้าตามันน่ารักน่าชังน่าเตะเหมือนไต่โยกโอเคน่าจะเก็บครบมาแล้วเราไปทำภารกิจของเราต่อตอนนี้ยาฮิวไม่ค่อยไม่เพราะว่าต้องการยาที่มันเยอะกว่านี้ตอนนี้มีแค่14 ขวดว่าไปเยอะน่าจะโอเคส่วนแปลงผักของพอเป็นต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยมันปลูกในห้องนี้นะมาไปทำเฟสตอนนี้เกมไม่ว่าขั้นต่ำอยู่ที่15นะครับแต่ตอนนี้ผม20 กว่าแล้วจะ30แล้ว
ยังว่าฟาร์มเมามันนะฟาร์มแบบไม่ลืมหูลืมตาเลยฮะโอเคภารกิจอยู่ค่อนข้างไกลนะครับเดี๋ยวต้องพาทาวเวลไปแล้วก็บินต่อไปอีกLike a place right out of a storybook. โอเคหลังจากตรงนี้ต้องบินไปละเพราะมันค่อนข้างจะไกลเดี๋ยวต้องข้ามตรงเขานี้ไปก็น่าจะถึงแล้วYou'll regret crossing my path. โอเคน่าจะข้างหน้านี้แหละสวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับนี้ทะเลตอนบ่ายไม่ได้ทานข้าวอย่าลืมทานกันนะครับตอนแรกผมว่าจะมาตอนแรกว่าจะมาไลฟ์สักตอนบ่ายแต่ไปมารู้สึกหิวข้าวเลยแบบกินข้าวดีกว่าเดี๋ยวจะแวะกันดีกว่าไหมเดี๋ยวแวะนี้กันดีกว่าค่อยเข้าเควสเอาไว้นิดนึง Let's see what's up your sleeve this time, Merlin. Okay. Too late for you to learn. Revelio. ไม่ขยะเท่าไหร่มันมีกอบบินแค่3 ตัวตรงนี้มีเควสไม่มีปริศนาเมอร์ลินให้เล่นนะครับเดี๋ยวแวะนิดนึงConfringo. Revelio. ตรงไหนหุ่นตรงนู้น Confringo. ไปถึงทำไมไม่ถึงนาที These Merlin trials won't get the best of me. ยิงไปไม่ถึงนาทีเดินยิงเอาสวัสดีดูทั้ง7 คนด้วยนะครับนี่แหละ5 แล้ว This could prove dangerous if I'm not careful. สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะโอ้ยรถแบบกระตุกโอเคเห็นทุกสิ่งนี้มีอะไร Revelio. กล่องหนึ่ง Confringo. กล่องเขาเรียกเป็นใบหรือเรียกเป็นอันนะผมลืมแล้วโอเคแวะครบหมดแล้วไปโอเคต่อ
ไปถึงเควสก็คงนานอยู่นะครับถ้าเกิดมีแล้วผมแวะเรื่อยๆหน่อยเดี๋ยวแวะอีก You should know better. อุ้ยมันไม่ได้ Incendiary. Accio. Incendio. No! เอ้าไม่หลบให้ Accio. Incendio. You won't get away with that. Confringo. Accio. Arresto momentum. Incendio. เอาไปถึง Expelliarmus. Revelio.แวะอีกแวะเรื่อยๆอะไรอยู่ใกล้ไหมหมด Accio. You can't stop us. I'll get you. Arresto momentum. Accio. อุ้ยทำกัน Give up. พูดกำแพงไป Protego. Revelio. ข้างในบานเลย I'm famished. Someone there? Accio. Protego. Stupefy. Incendio. Expelliarmus. You've one less follower, Ranrock. Revelio. ออกทางไหนได้เนี่ยไม่ออกทางเดิมมันไกลทางใกล้ๆให้ออกไปไม่มีเป็นไรออกทางนี้ก็ได้อันนี้มันจะใกล้สุดแล้วแหละโอ้ทำให้ลงตรงนี้ลงถ้ำกันดีกว่าดูซิว่ามีอะไรให้เก็บ
Revelio. Accio. โอเคเก็บเสร็จแล้วไปไม่ถึงเป็นหลักนาทีแวะข้างทางไปเรื่อยถึงไหมวันเนี้ยNow, where did I set my traps? Is it lower Hogsfield or up? I would say that Irondale is not appropriately named. Enjoy suffering, do you? Seems a pleasant enough little place. Revelio. เดี๋ยวมาไว้เก็บจุดวาร์ปก่อนทางมาสะดวกเพสอยู่ก็อยู่คนนี้เลยกินไม่กวาดขึ้นไปกำลังเดินไกล You made it. Yep. Enjoying the view. Keeping an eye on things. Feldcroft isn't what it used to be. No one has felt safe here since Ranrock's loyalists took a peculiar interest in that castle over there. Rookwood Castle. My uncle Solomon is a former Auror and refuses to look into it, even after Anne was cursed by one of them. Possibly with a wand, no less. I heard a goblin refer to wizard kind as wand carriers. Are goblins forbidden from carrying wands? Precisely. That's why I'm on the hunt for answers. If I'm to cure her, I need to understand what happened to her. Anne was always the most mischievous of the three of us. Which is saying something, knowing me and ominous. I'm hoping a surprise visit from me and a new friend from Hogwarts will help lift her spirits. Bring back the Anne I used to know. Come on. I'll take you to my uncle's. แต่ใครยังไม่รู้นะฮะเซบาสเตียนเป็นเพื่อน This way. ของเราในฮอกวอตส์นะที่เหมือนพยายามหาทางช่วยน้องสาวที่โดนคำสาปจากกอบลินนะฮะซึ่งเซบาสเตียนกำลังหาคำตอบอยู่ว่า Feldcroft used to กอบ be a ลิน lot livelier. สาปน้องของเธอเป็นยังไง With ของเขา Ranrock's lot เรื่องเธอ wandering about สาป all the น้องของ time. เขาเป็นยังไง Everyone stays out of sight. Here we are. My sister should be just inside. อยากรู้จังเลยว่าโดนสาปอะไร Aha! Sebastian, where did you... Is that what I think it is? We've been over this, boy. Hey. Shrivelfigs cannot reverse a curse. Nothing can. The sooner you accept that reality, the better. But we haven't tried everything. There is no cure! When will you accept that? Never. I can never accept it. Now look what you've done. I'm sorry. Leave. เป็นไรอ่ะเจ็บท้องน้อยหรือเปล่าเมื่อกี้นี้ I'm sorry you had to see that. If you don't mind, I just need a moment alone. โดนคำสาปอะไรเนาะ Poor Sebastian. Not the visit he'd hoped for. โอเคเดี๋ยวเราต้องไปคุยกับน้องสาวกันดีกว่าเดี๋ยวเข้ามาคุยกับคุณลุงนะครับคุณลุงโซโลมอน I'm sorry about earlier. Those bouts of pain are difficult to bear.
หนูดูซิว่า Are you all right? โดนอะไรเป็นคำสาป I อะไร didn't mean to intrude. You didn't, truly. And I'm all right. The pain from this curse comes in bouts, and often suddenly. It's not anyone's fault. It's nice to meet you, by the way. You must be the new 5th year Sebastian told me about. I am. Sebastian and I met during a rather lively duel in defense against the dark arts. Oh, dear Professor Hecat. She's a powerful witch. And she knows how to keep students like my brother and me in line. I do miss Hogwarts, but I wouldn't mind being in Feldcroft really if it wasn't so dreary now. Between the goblins at the castle and my uncle fighting with Sebastian whenever he's home, it's not the cozy retreat it once was. Sebastian mentioned something about your uncle being an ex-Aura, but refusing to go after Ranrock's loyalists. I must say, I wasn't prepared for him to be as angry as he was. Uncle Solomon is frustrated by what happened to me, and by Sebastian for thinking he can fix it. They both mean well, I know they do, but my uncle is right. This curse cannot be undone. I can feel it. Sebastian cannot take away my pain. Perhaps you can help him to understand that. I'm afraid it's really up to Sebastian, and his mind seems to be made up. I can only hope he realizes the futility of his search for a cure soon. I'm getting tired. I should probably rest. Thank you for stopping by. I wish you well. น้องสาวยังเชื่ออยู่นะครับว่าคำสาปจะไม่มีวันถูกถอนได้แต่บาสเตียนก็ยังดึงดันที่จะช่วยอยู่นะว่าด้วยความเป็นแบบเป็นพี่อะเนาะรักน้อง That boy will fray my last nerve. Excuse me, Mr. Sallow. Oh, yes, Sebastian's friend. I apologize on behalf of my nephew. He doesn't know when to stop. I was about to check on Anne. Did I see you come from the house? How is she? She's all right. She said she was going to rest. Nothing can be done for her. I understand you've tried everyone from Nurse Blaney to St. Mungo's to no avail. We have. My nephew thinks he knows better than the healers. Perhaps the healers don't know everything, sir. Sebastian is single-mindedly focused on finding a way to help his sister. If there is a cure, he will find it. Your faith in Sebastian is misplaced. Some sort of dark magic cursed Anne, and the goblins aren't likely to explain themselves any time soon. Giving her hope is cruel. The only thing to do now is keep Anne comfortable and stay out of the Loyalists' way. I understand what you're saying, sir. Good. I know what's best for Anne and Sebastian. They are my stubborn brother's children. Especially Sebastian. If you really want to be of help, you'll make sure Sebastian does what he should do, not what he wants to do. He's no idea the harm he could do if he doesn't stop. I hope you remember what I've said. Good day. I ought to see how Sebastian's faring. คุณลุงก็ยังแบบเขาเรียกไงยังเชื่ออยู่ว่าไม่มีทางรักษาได้นะครับจึงดันจะไม่เขาเรียกไงไม่ยอมรับความคิดของ Why เซบา would สเตีย you น not listen to me? She's my sister. เซบาสเตียนก็อยากช่วยน้องนะ How are you จะ doing, ลุงก็ Sebastian? You มัน got โกร a ธเลย first-hand ว่าให้ glance ควา at มห what วัง I'm เขา dealing with. I apologize for my uncle. I'll admit I wasn't expecting him to be so angry. He's always angry. He's been angry since my parents died. After Anne was hurt, he only grew worse. It's as though he blames me somehow, always calling me my father's son, as if that's an insult. I'm the one trying to help her. He's simply given up. Both Anne and your uncle seem genuinely convinced that nothing more can be done for her. I refuse to believe that. Anne's pain is more than physical. It has changed her entirely. I miss my sister. And I'm going to get her back. Come with me. I need to show you where it happened. โอเค Ranrock's Sebastian loyalists are จะพาไปดู capable of นะครับว่า so ที่เกิด much เหตุ more than อยู่ตรง people ไหน realize. เดี๋ยว They เราอาจ should จะได้มีแบ not บ be เบาะแสในการ underestimated. ช่วยรักษาแอนได้นะครับ All the debris you'll see is from whatever's going on at that abandoned estate. They've been digging for something. แต่ว่าเราต้องได้สู้กับกอบลินแน่ๆเลยเดือดทรงแล้ว โอ้ย Up there, on that plateau, is where they cursed Anne. This way.
How much longer are we expected to dig through this rubble? Ranrock knows what he's doing. It's an honor to be a part of it. ที่เผาเฉย You're so... I will make อุ้ยติดจากข้างหลัง How nice. Rather a wise coming back this way. To me? อุ้ยทำไมชอบตีจากข้างหลังกันจังเลยเอาอีกแล้ว You've made your last mistake. Does Hogwarts teach you nothing about dueling? Almost. Let's get it. I won't rest. Over here. Wait. ก็ตีอย่างนั้น อะไรครับ I confess, that was a bit more than I'd bargained for. I tried to warn you. เฮ้ยก็ผิด Reparo. โอเคดีละ Those loyalists deserved what they got. Couldn't agree more. This is where it happened. We smelled smoke in the middle of the night. When we looked outside, flames were shooting from the estate. Before my uncle and I could stop her, Anne rushed out, racing towards the fire, worried someone had been hurt. She came face to face with a horde of goblins, frantically trying to stamp out the flames. Suddenly, an icy voice drifted out from somewhere in the smoke. Children should be seen and not heard. A blinding blast followed. They didn't even give her a chance to run. It seems an awfully violent response to a child wandering by. What were they trying to hide? My thoughts exactly. It may be grasping at Billywigs, but I keep thinking that there might be something here that could lead me to whoever cursed Anne. Might be the only way to learn what type of magic harmed her, which could help me find a cure. Perhaps you're right. The loyalists are everywhere, but they do seem to be spending a lot of time here, and it's likely they're hiding something. And at Rookwood Castle. Shall we have a look around? โอเค They seem to have set up Got a lot of camp here for a problems, haven't you? specific reason. They have stations for everything. เนี่ยเนี่ย I've heard that goblin dig sites like these are popping up everywhere. It's a wonder the ministry isn't doing more. อันนี้เป็น Always armed and ready for a fight, Ranrock's loyalists. อาวุธของกอบลินนะฮะเฮ้ยตรงไหนมีอุ๊ตรงนี้ Whose home was this? Been abandoned long since I've lived here. Rumor was a Hogwarts professor lived here once, centuries ago. Revelio. But that's all I ever heard. It might be worth taking a closer look at the house itself. โอเคเดี๋ยวไปสำรวจตรงบ้านตรงนู้นนะครับมีอะไรให้เราบ้างนี่มีกล่อง10 เหรียญ61ดูสิมีอะไร
Sebastian, over here. ก็เลย Do you think that this was damaged by the fire the night that Anne was cursed? Could be. But it looks to me as though this was intentional. Revelio. ออกข้างนอกนี่ไหนบ่อน้ This well looks familiar. นี่อะไรอ่ะ Sebastian, I've seen this before. This house, the well, the view. What do you mean? When? Give me a moment. I'll explain in a second. Sebastian, this house did belong to a Hogwarts professor hundreds of years ago. Who? What do you... I found a pensive that day in the restricted section with a memory that showed this house. There was a little girl and a drought. The keepers have shown me other memories as well. The girl became a Hogwarts professor. Her name was Isadora Morganach. She was one of the keepers. The keepers? Like in Quidditch? And you found a pensive in the library? I'm not following you. I realize it's a lot to take in. I'm not even sure I understand it all yet. And no, not like Quidditch. They call themselves keepers because they're protecting some type of knowledge. It has to do with the vault at Gringotts. Let me see if I've got this straight. You have Ranrock and Rookwood after you because of something you found at Gringotts where you ended up via a port key. You can see traces of an ancient magic that you think Ranrock is trying to harness. And now you've been witnessing memories left by keepers. Oh, and this house belonged to a Hogwarts professor who was one of these non-Quidditch keepers hundreds of years ago. If I didn't know you, I'd think you were pulling my leg. It is all a bit much, isn't it, when you put it like that? The point is, we both have good reason to search this house. You for answers about what happened to Anne, and me for answers about the keepers. Look at this. Someone piled this here for a reason. Is it blocking something? Only one way to find out. Good finger. Oh, there. Okay. Huh, a stairwell. Hmm. Why bother blocking a that in there. stairwell? There might be something here worth a closer look. They've left all of this simply strewn about. Revelio. Tells me they're after something bigger. หมาย A journal entry of Isadora's. Seems these journal entries are from Isadora's travels. ไม่ตรงไหนไปได้อีก ตรงนี้ทำลายได้หรือเปล่าโอเค You're not going to believe this. I can see the Undercroft. What? A daydream? Because that happens to me too. I know it sounds strange, but... Honestly, nothing you say sounds strange to me anymore. Fair enough. I can see the Undercroft through this stone wall, as though it's a window. This has happened before. I'm listening. I think it's to do with my ability to see traces of ancient magic. But you said you didn't really understand it, and that you couldn't wield it. That's true, and I'm still not sure what it all means. What I do know is that my ability allows me to travel through these windows I see. Wait. We can get straight to the Undercroft from here. Ominous will be flawed. We can. But perhaps best not to tell anyone else about this for now. Even Ominous. Understood. Well then, invisible, secret, ancient magic passageway? Here we come. ไปทางลับไป I'm tempted to hold my breath. เป็นเหมือนประตูเชื่อมที่เฉพาะตัวเองเราสามารถข้ามได้นะครับถ้าจะพาคนอื่นไปได้ด้วยเหมือนกันขอกินน้ำแป๊บนึงWhy would the door lead us here? นั่นสิ Sebastian, look.
เหมือนจะเป็นห้องลับสักอย่างโอ้ไม่ใช่ห้องลับนี่เป็นตู้ Why hide a triptych here? โน้ตแปะ Seems อยู่ as นะครับ if something's missing. A note. Let's have a look. เป็นเหมือนโน้ตอะไรสักอย่างนะครับอ่านไม่ออก Anything helpful in the note? กระโดดใส่เฉยเพื่อพี่ปุ่ม A rune symbol. I've seen similar symbols used by the keepers. I've been thinking. A keeper lived in that house centuries ago, and Ranrock and his lot have been searching there. You said that goblins may be wielding some form of this ancient magic. Do you think Anne was cursed by ancient magic? I can't be sure, of course, but I don't think so. I didn't see any traces of it around your sister. Very well. But that doesn't mean it's not ancient magic. There's still so much we don't know about it. True. Perhaps this triptych will lead us to answers. Then we'll have to unravel what this all means. But now I need to see Ominous. Don't worry, I won't tell him anything. Did I mention that, apparently, Salazar Slytherin had a secret scriptorium here in Hogwarts? You did not. Sounds worth looking into. Any idea where in the castle? No idea. Ominous just learned of it. I'll let you know what I find out. I had no idea our visit to Sian would unfold into all of this. My head's an utter mess. But I'm glad you told me everything you did. I'll be in touch. Till then. โอเคไปเพสเดี๋ยวถ้าออกจากห้องนี้อยู่ไหนนะ เอาไปห้องอยู่ไหนนะ Meet me near the ruins of Falbutton Castle. After dark. Do not tell anyone. ซีส่งจดหมายมาหาเราเนี่ยให้ไปหาตอนกลางคืนไม่ห้ามบอกใครเด้อโอเคประตูทางออกอยู่นี่ทิ้งหางนะเฟสไม่พูดขึ้นมาอีก2 อันดูซิมันมีเฟสอะไรบ้าง Mind Keep ไปหาแนตตี้ใต้ประสาทซับเบอร์เทิลกับไปเรียนวิชาดาราศาสตร์ไปหาแนตตี้กันดีกว่าแพงเลยเนี่ยแล้วอัทาเวลไปอัปเดตได้ถึงHandy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. ไหนดูซิว่านัตตี้เมียจะบอกเราโอเคไปต่อไม่ได้แล้วต้องเดินเอาไปเลยโอเครอนัตตี้นะครับตอนกลางคืนโอเคมาละตามเวลาอย่างรวดเร็ว
here, quietly. ไม่ต้องกระซิบขนาดนั้นก็ได้ว่าอยู่ใกล้แค่นี้ I'm glad that you received my owl. We need to stay low and remain quiet. Lazzy, what's going on? Why are we all the way out here? นั่นดิ As promised, มันไม่ได้ทำอะไร I did some investigating to find out what Harlow is up to. I followed him to the Hog's Head. I noticed him reading a letter. All I could see was that it was signed by and bore the seal of Victor Rookwood. And after you told me that Rookwood and Harlow were after you, I decided that you were the perfect person to join me in taking them down. For good. That letter is the tangible proof that Officer Singer needs. It is why I followed Harlow here and why I wrote to you. I need your help to retrieve it. ได้ I'll help you find the letter, Natty. I'm glad to hear it. First, we must access the castle keep. I'll check the main gate, see if you can find another way in. I do not see any guards, but we should still try to be as quiet as possible. ต้องเข้าไปในปราสาทนะเพื่อไปเอาจดหมายอะไรสักอย่างนี่แหละ เข้าไปหากันผมไม่ค่อยได้สนใจในเรื่องของฝั่งเนตตี้เท่าไหร่นะผมค่อนข้างสนใจในเรื่องฝั่ง Off on another เซบาสเตียน adventure, มากกว่า are we? ครับเนตตี้บอกให้เราไปเข้าไปเงียบๆนะครับแต่ลองผมเข้าไปก่อนไม่รู้ว่าจะเป็นต้องทำหรือเปล่าแต่ลองก่อนนั่นแหละตรงนี้พอจะปีนขึ้นไปได้อยู่ปีนได้ไหมไม่ได้อันนี้นี่ต้องปีนตรงนี้อะไรอ่ะ I wonder what that does. ลองใช้กระถาดึงดูกัน Accio. ใหญ่ Descendo. That didn't work. Perhaps something with a bit more force. โอ้นี่ก็ได้ Confringo. ได้ Accio. ต้องใช้กระถาที่มีพลังมากกว่านี้เลยใช้มากกว่านี้ก็ไม่รู้ว่านึกไม่ออกแล้วแหละ Defender. Confringo. โอ้จานขนาดนี้รู้หมดแล้ว Levioso. Wingardium Leviosa. ลงไปได้สักอันได้สักอันข้างมันแล้วกันบอกไปช่างมันไม่ได้นี่หว่าต่อไปไม่ได้เราต้องใช้ทางนี้เอานะครับยังไงนะ Confringo. เอาเบรกโมฟมันมีคาถาไหนให้มันแรงกว่านี้บ้างไงอันนี้ป่ะมาลองดูกันก็ผิด Flipendo. ก็ไม่ใช่ศาสนาคำไทยนี่ว่าเนี่ยอ้าวกดผิด Also. โอเคต้องใช้แรงผลักนะครับแล้วก็ใช้วินการเดียน Wingardium Leviosa. มาลองติดอีกมันเป็นนี่แอนปีนเป็นเวทกับเรียนเดิมนะปีนขึ้นได้ไหมได้ต้องทำเป็นแนวนอนหรือเปล่าเอ้ยเป็นแนวตั้ง Wingardium Leviosa. ทำให้มันเป็นแนวตั้งยังไงยังไม่ถึงดี Revelio. Wingardium Leviosa. อัน
เดี๋ยวกลับมาที่เดิม Accio. Wingardium Leviosa. ทำไงต่อทีเนี้ย Incendio. ไม่ถึงเนี่ย Revelio. เดี๋ยวต้องตอบตรงนี้ แต่มันก็ไม่น่าจะใช่แล้วเปล่า Wingardium Leviosa. อ้าวเดี๋ยวนะเกิดเราใช้คาถานี้ได้ไหม Flipendo. ขนาดที่แบบกลับด้านไม่ได้เลย Wingardium Leviosa. Expelliarmus. Incendio. ไม่มีทางอื่นเลยเหรอ Accio. ปวดหัวเลยทีเนี้ยจะขึ้นไปยังไง Flipendo. Wingardium Leviosa. Flipendo. Confringo. จริงๆผมว่าถ้าเกิด เราใช้ไม้กวาดปีนขึ้นไปผมว่าน่าจะได้นะเกมมันไม่ให้เราใช้ไม้กวาด Flipendo. Confringo. Flipendo. Leviosa. Flipendo. ได้แล้วได้เลย Leviosa. Flipendo. Leviosa. Flipendo. นี่ได้แล้วเดี๋ยวต้องขยับไปยังสูงไม่พออีกเหรอเอ้าไม่ทำไงทีนี้ Confringo. หรือต้องไอ้นี่ป่ะ Leviosa. ทำได้ไหม Leviosa. อ๋อนี่ได้แล้วงงนาน I need to find a way into the gatehouse to open the gate for Natty. Confringo.อ๋อติดกล่อง Dead end. Must be another one. โอเค That looks as if it might raise the gate. Depulso.
Accio. Well done. I will be right up. I knew you could do it. This way. I will get the door. แค่ไหน That is the main keep. My guess is that we'll find Harlow and the letter inside. We'll need to be careful once we get... I hear them. อะไรอ่ะ Yeah, restrain the beast. ก็อย่าทำน้อง มันก็ตัวแค่นี้ Hi, Wing. Do you know that hippogriff? Get these things back. Very well. New plan. I get the evidence and you free that hippogriff. Agreed? This is our chance. Go! เดี๋ยว Blasted. There's got to be another way to get up to the roof. Somewhere. โอ้ไม่ยากเลย I hope Natty stays out of trouble. Can't figure out why there's such a fuss over poaching. Dumb beast for everyone. เอาเป็นไงกระบี่ละถ้าปากกล่องลงไปข้างล่างแล้วไงต่ออ๋อโอเคยังไงLevioso. อ๋อนี่ใช่ปะไม่ใช่อ๋อนี่ Wingardium Leviosa. Levioso. โอเคมันไม่ The ยาก safest place to sneak into. You! เอ้า What do you think จะ you're? หายตัวลงไปทันแล้ว Depulso. Levioso. One of my own. Revelio. โอเคอู้ Time to teach someone. I'll show you. Aloha Mora.เป็นยังไงต่อยังไงโอเคต้องปีน I hope Natty's having an easier time of it. Aloha Mora.
ได้เก็บ Revelio. เราต้องรีบไปช่วยเจ้าที่โปกิฟิตของมันอุ้ย You're going home in a wooden box! Leviosa! Yeah. Aloha Mora. Revelio. Ghépสิครับโอเค Revelio. Protego. อ๋อโอเคโอ้มาตั้งนานได้ของเขียวมันให้2 สีทองก็ดีโอ้ถึงที่ละ Highwing. It's all right. There we go. โดนล็อกอยู่ There you are. Come on. Hello, Mora. Hurry. เร็วมาเร็วเฮ้ยใจเย็นพูดจริงเอาวดาคาดาบ้าใส่เฉยโอ้ไปขี่ที่โปกิฟิตแล้วครับแดม Ho, ho! อะไรจะขนาดนั้น There's the Hogwarts Express. Must be returning from an unscheduled run. Ah! ชอบเสียง I wonder if anyone can see us from the castle. This is amazing! It's incredible, isn't it? Past the high wing. ตะกี้มือหลุดจอยเลยไปหยิบลิ้นเฉยโอเค How exciting. It was exhilarating, wasn't it?
I wasn't sure we were going to make it out alive. There was no need to worry. I had it all under control. Were you able to find the letter? Summoned it straight out of Harlow's hands. I will say, I did not expect to see him cast the killing curse at us. He won't forget this. Be on your guard. Of course. What did the letter say? That Rookwood's looking for a phoenix. Not sure where he will find one. But it also included Harlow's orders to inspect that castle for the poachers. Enough to connect Harlow to the crimes. I shall deliver the letter to Officer Singer. She'll have to do something when she sees it. Now, tell me, where did you meet these hippogriffs? I've only met Highwind before. Poppy introduced us. Poppy Sweeting knows a hippogriff. Of course she does. Poppy will be relieved to know that Highwing's safe. I came to the right person for help. My mother will be worried. มันเหมือนไอ้ I นี่ must เลย go. เรียกไง Seek me out soon. I shall have ไก่งวง much to tell you. มันชอบร้องอย่างนี้ตลอดเวลาผมไม่รู้มันจะทำไมไก่งวงอะนะกดล็อกที่โปรกิฟิตเลยนะฮะเกมเพิ่มเราสามารถเปลี่ยนสกินให้อันนี้ได้ไหมได้ไม่เป็นไรโอเคเท่ากับว่าตอนนี้ในส่วนของเราน่าจะใส่เจ้าสัตว์เพิ่มได้แล้วนะโอเคเดี๋ยวเราไปห้องต้องประสงค์กันดีกว่าไปดูว่ามีอัปเดตอะไรบ้าง When you have a moment, please stop by the room of requirement. Deke tells me he has something to share with you. ตอนนี้เราสามารถเรียนอะไรได้ป่ะก็ยังไม่ได้นะโอเคเราต้องคุยกับดีกันหรือเปล่าไปคุยกับดีกันแล้วดีต้องการคุยกับเราที่ห้องต้องประสงค์นะครับซึ่งเราก็อยู่นี่แล้วแหละแต่ดีอยู่ไหนอ่ะตอนนี้ดีอยู่นี่ Deke would like to talk with you when you have a moment. Hello, Deke. Hello, Deke. Professor Weasley said you wanted to tell me more about the loom. Ah, hello. Yes, about that. Deke has had a thought. He... Yo, no. Seems the room thinks you need more space for your beasts. As Deke was saying, he's had a thought. Now, Deke knows how you can test the item of clothing that you enhanced in the enchanted loom. And perhaps help an old friend in the process. What do you mean? A house elf named Tobbs works for his master retrieving leech juice in a cave near Hogwarts. Tobbs' master doesn't let him leave the cave, and Deke knows the cave is infested with spiders. That sounds awful. It is. Deke hasn't heard from his friend for a while now. As the item you wove in the loom has an enchantment that might be useful, Deke thought you could test it whilst checking on Tobbs. I understand. Leave it to me, Deke. I'll find Tobbs for you. Oh, thank you. Please let Deke know what you learn about Deke's old friend. โอเคได้เหมือนเพื่อนของดีเหมือนจะมีปัญหานะจะขอให้เราไปช่วยแต่ไปดูนะครับว่าเขาต้องเจอเขาโดนอะไรอยู่เราจะไปช่วยเขากันเก็บมูลชาร์ดกันแล้วผมต้องไปเตรียมข
ห้องห้องสวนอันใหม่นะครับห้องสวนอันเก่าเราเต็มแล้ว You should be proud of all the potions you've brewed. ไปดูเสื้อห้องนี้มีอะไรบ้างโอ้ห้องนี้เป็นเหมือนทรายนะฮะห้องสวนก่อนหน้านี้เป็นเหมือนพื้นที่ต้นไม้อะไรอย่างนี้ตรงนี้เป็นเหมือนภูเขาเดี๋ยวเราจะเอาฮิปโปแคปิดมาปล่อยไว้นะฮะต้องสร้างที่ให้อาหารด้วยไหนวะเอาไว้ไหนดีเอาตรงนี้แล้วกันโอ้มีไว้ก็ดีนะแต่ดูไม่เข้ากับบรรยากาศยังไงไม่รู้เลยอันนี้แล้วกันโอ้ยกระตุกโดนไหมอันนี้ก็น่าสนใจนะไม่ต้องมีก็ได้มั้งนี่แหละโอ้แต่ไม่ดูไม่เข้ายังไงไม่รู้เลยเหมือนเป็นพื้นทรายผลฮิปโปแคปิดนะครับแต่คงต้องไปจับหาสัตว์เพิ่มนะเอาไปเราขอดูก่อนนะมันมีขนบางประเภทที่เราจะต้องเอามาอัปเกรดชุดของเราต้องใช้ขนเดริคลอแฟตเตอร์กับขนเรเซลก็เปล่าถ้าผมอ่านถูกนะShouldn't be terribly far from here. Vika's marked the area on your map. โอเคเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนดีกันดีกว่าค่อยมาหาพวกสัตว์มาจับทีหลังหรือไม่พวกกล้าจะไปจับตอนว่างๆไม่ใช่ไกลเท่าไหร่นี่เดี๋ยวเอาเทเลพอร์ตเข้าไปปาทับไปร้านเมื่อกี้ชั่วโมงนี่ What are you up to now? ชั่วโมงอ่ะโอเคยังไหวอยู่นะ lives here. ต่อ
เรื่อยๆเรื่อยๆไปยังไหนเนี่ยโอเค Who อย่างนี้ lived here, I wonder? ตอนนี้บวกกับแมงมุมอีกแน่เลยใครที่กลัวแมงมุมก็อย่าเพิ่งดูตรงนี้ก็ได้นะครับ Accio. This must be Tobbs's cave. Expelliarmus. Potato. Stupid. Stupid. Arresto momentum. Accio. เดี๋ยวเก็บเห็ดก่อน Revelio. โอเคไปเฮ็ดซักกูมาแมงมุมน่าจะมีเยอะไอ้คนละคน Incendio. Tobbs? Tobbs? Deke sent me. Are you in here? Incendio. Incendio. Potato. Stupid. อุ้ยตัวลอยเลยคือตัวอะไรอีกัน Incendio. Expelliarmus. เห็นไอ้ตัวที่มันพุ่งมาจากข้างล่างจริงๆเลยมองไม่เห็นนะครับว่ามันจะมาตอนไหน Incendio. ข้างหน้ามีอีกตัวหนึงโอ้ได้เก็บเห็ดก่อนอุ้ยตัวยังใหญ่เลย Accio. Arresto momentum. It looks as if Tobbs was here some time ago. Must have headed deeper into the cave. Potato. Stupid one. Expelliarmus. Incendio. อุ้ย Accio. Arresto momentum. Expelliarmus. ไอ้นี่อยู่ก็โผล่มันเฉยเลย Incendio. ไม่ทางนี้หรือเปล่า Accio. Arresto momentum. Incendio. Accio. Incendio. Accio. Arresto momentum. Expelliarmus. Revelio. ตรงนี้ไปได้ Incendio. มีเงินให้เก็บ Accio.
There's a victory that came none too soon. Ugh. อุ้ยมันไต่อย่างเงี้ยไต่เยอะแยะหมดเลยเฮ้ยไม่ใช่ที่ของคนกลุ่มนะผมจริงๆว่าผมก็ไม่แบบอะไรนะจริงๆก็ไม่ค่อยชอบแมงมุมนะครับแต่เจอตัวใหญ่อย่างนี้จริงๆก็หวั่นๆนะครับโอ้ยก็ไม่ทันIncendio. Accio. Expelliarmus. Incendio. Arresto momentum. Accio. Incendio. Confindo. Confindo. That didn't sound particularly reassuring. Confindo. Confindo. สวัสดีคุณโรบอทด้วยนะครับอยู่บ้านเลมอนคลอครับบ้านฟ้าคนบ้านฟ้า Incendio. อ๋อมันไม่พังแค่โอ้ตัวเท่าม้าเลยตัวเผยใหญ่กว่าได้ซ้ำมึงIncendio. Expelliarmus. Arresto momentum. Defendo. Confindo. Protego. Incendio. Expelliarmus. Incendio. Stupido. ไหว Incendio. Incendio. Expelliarmus. อุ๊ยตัวอีกแล้ว Incendio. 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 Expelliarmus. Arresto momentum. Incendio. โอ้ยลงทัน Incendio. Accio. Arresto momentum. Incendio. Expelliarmus. บ้านไหนดีสุดเหรอถามผมว่าบ้านไหนดีสุดอยู่ที่คนชอบมั้งครับเพราะว่าบ้านที่ทุกคนชอบก็น่าจะเป็นบ้านที่ดีที่สุดแล้วแหละส่วนผมชอบทุกบ้านนะอยู่ที่ไหนผมก็ชอบ
Revelio. แต่ผมเห็นเขาบอกว่าทุกคนชอบอยู่บ้านเขียวกันใช่ไหมไม่รู้เหมือนกันทำไมไม่รู้ว่าชอบอยู่หรือว่าได้เยอะแต่คนส่วนใหญ่ชอบอยู่บ้านเขียวกันไม่รู้ทำไมแต่ก็นั่นแหละผมว่าบ้านไหนมันก็ดีเหมือนกันหมดนั่นแหละIncendio. Confringo. Oh no. I have a feeling that house elf is Tobbs. Poor Tobbs. Left here alone with the spiders. น่าเลยเส้นของดีกท็อปนะครับเหมือนจะเสียนะครับโดนแมงมุมกัดถูกเจ้านายมาปล่อยไว้ที่นี่มันมีคนสุ่มได้เยอะครับบ้านของอ๋อสุ่มได้ใช่ไหมไม่รู้ทำไมเหมือนกัน มันใช่สุ่มไม่ผมไม่แน่ใจนะแต่เขาบอกว่ามันน่าจะแบบมันไม่น่าจะสุ่มเลยป่ะถ้าเกิดทำแบบอะไรถ้าทำแบบถ้าทำแบบทดสอบในเว็บหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะว่าในเกมแบบถ้าเกิดไม่ได้ทำแบบทดสอบมาแล้วไม่ได้เชื่อมบัญชีเนี่ยมันจะมีไหมแต่ผมทำแบบทำในเว็บมาก่อนเนี่ยมันเลยได้บ้านฟ้าหรือถ้าไม่ได้เชื่อมบัญชีเขาจะสุ่มเอาใช่ไหมอันนี้ผมไม่รู้นะแต่ถ้าสุ่มเอาก็แปลกดีเหมือนกันทำไมไม่ได้บ้านงูเยอะผมก็ไม่ได้ไปดูของอื่นด้วยสิแต่ก็แปลกดีเหมือนกันว่าทำไมมันถึงแบบต้องเป็นบ้านงูด้วยI'm back from the cave, Deke. Wonderful. Deke hopes you gave Deke's best to Tobbs. I'm sorry to tell you this, Deke, but Tobbs is gone. It seems he was unable to avoid the spiders in the end. Oh my. Deke was afraid of this, alone in that cave for so long. Oh, poor Tobbs. Deke and Tobbs once shared the same master. When he... ถ้าทำแบบทดสอบแล้วมันได้บ้านไหนผมก็พอใจอยู่บ้านนั้นเลย Deke always wished Tobbs had been sent to Hogwarts too. Deke feels lucky to serve such kind witches and wizards like you. Deke will miss his friend dearly and will raise a glass to him with a heavy heart. I'm truly sorry about your friend, Deke. Thank you. You are very kind. Deke could use some time alone to think, if that's all right. โอ้เวลขึ้นละมาใหม่เนาะโอเคสวัสดีครับคุณโรบอทสบายเลยแค่แวะมาหาก็ดีใจแล้วครับถ้ามีธุระก็ทำไปทำงานก่อนก็ได้ครับไม่เป็นไร
เปลี่ยนมีเควสอะไรบ้างหรือว่าเราจะไปแวะจับสัตว์กันก่อนดีแต่จริงตอนนี้อยากแวะมากอยากแวะไปจับสัตว์นะครับมาเลี้ยงไปหาจับสัตว์กันดีกว่าต้องมาจับตัวอะไรบ้างกันแค่นี้หรือเปล่าไม่น่าใช่ซูเปอร์ไม่จับมิฟเลอร์ไม่จับไม่แล้วไปดูตัวก่อนนะว่ามีคนอะไรบ้างแต่ออกตรงนั้นแหละโอเคเราต้องจับเดลิคอกับอนาฟเซลหรือเปล่าถ้าผมอ่านถูกนะโอเคดูนี่คณะเซลนี่ตัวอะไรนะซูเปอร์แมวไม่จับนิฟเฟอร์แมวดับเบิลนอฟมีแล้วเลอแมวไดแอมเพอร์เพลโทสเนี่ยทางคกยักษ์สีม่วงกับแล้วแมวยูนิคอร์นมีแล้วโปเกฟิกก็มีแล้วมันอยู่ไหนนะโอเคสงสัยหาจับไม่ได้ไม่เป็นไรไปจับตัวที่เราพอไปจับได้ดีกว่าIt's like a place right out of a storybook. เพลงสงบสุขมากแต่ออกเศร้าๆไงไม่รู้เลย Revelio. โอ้จะตัวนี้เองตัวนี้เพศผู้จับตัวผู้กันจะมันวาร์ปได้ตัวนี้มันวาร์ปได้เฮ้ยนี่จะไปไหนThere. I'm not going to hurt you. Accio. Incendio. Expelliarmus. Revelio. ต้องหาตัวหนึ่งเป็นเพศเมียไม่นี่ก็มาเพศเมียเนี่ยสีขนสีขนไม่เหมือนตัวอื่นใช่ด้วยNow, I'm only trying to help.
ไปปล่อยสายปล่อยที่สวนหรือเราจะไปจับรับเซลล์ก่อนในเซลล์สักอย่างอันนี้จับที่ไหนบ้างเดี๋ยวขอหาข้อมูลแป๊บนึงนะผมสงสัยว่ามันหาจับที่ไหนได้บ้างตามในวิกิที่บอกมามันน่าจะหาได้แถวนี้นะครับแต่ไปแวะนู้นกันไปเปิดแมปไม่ใช่แวะไปเลยโอ้ไม่ไกลเท่าไหร่นี่ใกล้แต่ก็ถึงแล้วนี่คืออะไรอ่ะเดี๋ยวคืออะไรมากันRevelio. Not sure how I'd fare in a little place like this. How nice to see you, my young friend. ตัวนั้นอยู่ไหนต้องตรงไปอีก Revelio. นี่ปะถ้าตามในวิกิที่บอกมาน่าจะอยู่นี้ใช่ไหมนี่แหละนี่จับเยอะเลย Oh, no, you don't. นี่ Everything's all right. เราจับตัวเพศเราได้เพศเลยมาเนี่ยได้เพศผู้กับเพศเมียตัวนึงนั่นแหละโอเคตามไปปล่อย
อ้าวมีนกมีแมวมีนกใหญ่กับนกเล็กตีเฉยตียังแปะเลยเจ้าแมวอ้วนไปไหนกันนี่อันนี้เจ้าแมวน่าจะชอบ Wingardium Leviosa. มีอัดแล้วทีนี้เราก็อัปเกรดเสื้อได้ละอะไรดีนี่แล้วกัน เราต้องไปจับนิฟเฟอร์ด้วยนะเนี่ยหรือจะจับบูเปอร์ดิแต่นิฟเฟอร์ใช้อัปเกรดหลายอย่างมากกว่าจับมันดีกว่าเอาละครับเข้าสู่ช่วงเวลาจับโปเกมอนมีให้จับอยู่แถวนี้ใช่ไหมฮะอันนี้แหละเห็นอยู่นี่ป่ะ
นี่แหละใกล้ๆฟาทาเวลได้อยู่ Wonder who lives here. Revelio. Settle yourself. I mean you no harm. ประเภทผู้อยู่ไหนเจอเพศเมียเนี่ยเจอละ Professor Howard will never believe this. มาเช็คกันเพศผู้เพศเมีย นี่คืออะไรอ่ะรังเบลลี่วิงนะครับคล้ายๆรังผึ้งแล้วป่ะทำไม่ได้ตกแต่งอย่างเดียวตีไม่เฉยผิดจะเย็นกับมันที่ล้อเล่นมันจะคิดตีเล่นบินหนีเลยหน้ามันตัวตุ่นเลยมันตัวตุ่นผสมกับตัวแบบไม่ใช่หน้าตามันตุ่นปากเป็ดตุ่นปากเป็ดแฮร์รี่มันดูเดินตุ้มเตี้ยนลงเลย
มาเก็บของซะละไปทำได้กินอะไรอ่ะยังมาอ้วนครับยาเพิ่มต้องการยาฮิวเยอะกว่านี้เดี๋ยวก็วิ่งกลับไปห้องนี้อีกวิ่งเก็บยาวิ่งกลับไปเก็บห้องนู้นโอเค20 กดกำลังดีแล้วเนี่ยไปเลยเข้าเควสดีกว่าไปเรียนวิชาดาราศาสตร์วิชาดาราศาสตร์What are you up to now? And your reading is The Dragon. That's exciting, I suppose. Perhaps you're due for an adventure. Ladies, Professor Shah. astronomy is not divination. You won't find the mysteries of the cosmos charted out on your palms or at the bottom of your teacups. Alas, the heavens remain hazy to the starry-eyed. Now, if you were to devote yourselves to persistent and painstaking observation, you just might catch a glimpse. With that in mind, please take your telescopes. Tonight we will be on the observation deck. การสอนดูดาวนะครับเรามาดูดาว Still don't have your own? You can't be the new student forever, you know. You can share with Mr. Takar. ราคาเนี่ยเคยเจอกันแล้ว Here, I can adjust that for you. No, bring it into focus on your own. ไหนขอลองดูเองด้วยกันโอเคNow, I expect all of you to put in your stargazing hours outside of class. Is that clear? But, Professor, it's freezing out. Now. Mere cold didn't stop the great stargazers of the past.
Look only to the astronomy tables they erected throughout the highlands from which they gazed millennia ago on the very self-same stars above us. Is that clear? Dismissed. หนาวนะครับ มาดูดาวตอนกลางคืนแต่ตัวละครผมไม่น่าจะหนาวนะแบบใส่ครบมากเลยนะผ้าพันคอถุงมืออะไรเงี้ย Good to see you again. We Ravenclaws must stick together. Oh, hello, Amit. Nice to see you again. Did I hear Professor Shaw say that you don't have your own telescope? I have a spare one you could borrow for the rest of term. โอเค That's very kind of you. อามิตบอกว่าจะให้เรายืมกล้องดู Are ดาว you นะครับ sure you won't need it? I'm certain. It's my old one. I finally got my hands on the new Celestia Contemplor. You've heard of it, I assume? I mean, of course you have. It's only the pinnacle of all personal stargazing implements. But my old model's not too shabby either. Goblin-cut glass, first-rate optical enchantments. Hate to think such a fine instrument is just collecting dust. Well, thank you, Amit. Think nothing of it. Anyway, the telescope's in the storage room right underneath us. You can't miss it. I have some, reading to finish on the lower deck. Come find me there afterwards, and bring the telescope. There's something I want to talk to you about. โอ้อามิตอยากมีเรื่องอยากจะคุยกับเรานะแต่เราไปเอาห้องดูดาวของเขาก่อน Tried to put off my stargazing as long as I could. Incendio. น่าจะนี้แน่เลย This was his old telescope. Looks practically brand new. A pristine night for stargazing. The perfect night for... Oh, hello again. Hello. I have the telescope. It's nicer than I'd expected. I would not offer a prospective stargazer a third-rate lunoscope. But there is, something else. Yes, what is it? You remember those astronomy tables Shaw was going on about? It just so happens I've been reading up on them a little myself. And it seems there may be one right here at Hogwarts. I believe we could use it to find hidden constellations. Okay. And you need someone to help find it. I do. Are you in? No one from the Gobstones Club will go with me. Said they'd rather get spit at by a stone than... Well, they are cowards. Let us get moving while the stars are still out. I'll show you how to use that telescope once we get there. I promise. Okay. มา No need to convince me. Let's get going. Brilliant. You won't regret it. Shall we? The table is on a castle wall ahead. Look for a stone platform, something that doesn't quite belong. We'll know it when we see it. Onwards we go then. เลยอามิต Lumos! Some say the locations of the tables were originally marked by centaurs for ritual stargazing. อามิตทำไมนายวิ่งช้าอย่างเลย It is nice having a fellow stargazer to explore with. Happy to be here. It is good to leave the classroom now and then. It's not that creepy out here at night, is it? The Gobstones Club are cowards. Here I am, charging ahead. Why don't you lead the way? ได้เดี๋ยวนำให้ If you're sure. เดี๋ยวนำให้อามิตไม่ต้องกลัว A few cobwebs and some dust. Nothing to be concerned about. Oh, of course. It's just not as tidy as I expected. เป็นปราสาทล้างนะครับ Incendio. More cobwebs. You don't think any spiders might be lurking about? Oh Look, no, there's a not table. this close to school. โอ้เนี่ยแท่นดูดาว I think you should do the honors. Go on, try it out. โอเค
The Ooh. constellation should appear near the center of your view. ปรับมุมได้โอเค As soon as you've lined up the telescope, we will be able to fill out our star chart. โอ้โหพอจะได้เห็นละอันนี้ป่ะ Stargazing is all about patience and precision. ใช่หรือเปล่าไม่น่าใช่ ยังไม่น่าจะใช่ I know it is nearly impossible to contain your excitement at a moment like this, but keep steady. Gentle adjustments. โอเคได้ละ นั่งลงตรงนั้นต้องซูมไปใกล้ I was right about the tables. They really are gateways to the far stars, just as the book said. And your contribution was invaluable. Rest assured, you shall be credited in my memoirs one day. Thank you, Amit. I look forward to reading them. And I look forward to writing them. This is only the beginning. You will find more tables like this one throughout the grounds and forest, all beckoning to be discovered by a worthy astronomer. And if I have ever seen one, it's you. Oh, and about my old telescope, don't bother returning it. You should keep it. That's quite generous. Thank you. You are welcome. It has goblin-cut glass and a gobbledygook inscription. I'm practically fluent in gobbledygook, you know. It's all in the throat, really, gobbledygook, you know, and how you pronounce your R's. Anyway, glad our adventure was a success. I will see you soon. Incredible! สามารถดูดาวได้นะครับตอนนี้ น่าสนใจ มีที่ให้2เล่นอีกไหมอยากไป2ดูกันนะ ผมก็เคยเห็นโต๊ะแบบนี้อยู่นะโอเคนี่ I have learned of a wizard who is being harassed by Harlow. He may be able to provide the evidence. Take Harlow down. We should speak with him together. Meet me at his home. I assume you have news regarding the goblin you mentioned. Why don't we meet at the map chamber to discuss that and our next steps? โอเคขอแวะดูดาวเล่นกันเลย ติดใจนี่ไม่ยากหมูดาวแมงป่องนะครับโอเคมาแวะทดสอบดูเฉยเราเลือกขี่ฮิปโปกิฟิตได้แล้วเขาบอกฮิปโปกิฟิตมันขี่ไวกว่านี่หรือเปล่าไวกว่า
อย่างนี้เลยนะ Away, Highwing! Away! มันเร็วกว่าจริงกันเนี่ยโอเคแต่ผมว่าจะลองไลฟ์กันแล้วผมรู้สึกเขาได้ไงลงไงวะแล้วจะลงไงตัวดีป๊อปโอเคเดี๋ยวลงไลฟ์แล้วผมรู้สึกอาการของแฟนไม่ค่อยดีเลยเดี๋ยวเราปิดไลฟ์กันนะครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้ไม่ไลฟ์นี่พรุ่งนี้ไม่น่าจะไลฟ์เราเจอกันใหม่วันเสาร์นะครับวันเสาร์น่าจะไลฟ์แล้วพอแค่นี้แหละตอนนี้ไปเจอกันใหม่วันเสาร์นะครับบ๊ายบาย